Banyak lang-layang tabang kini di langik, eh. Angin rancak lo, ah. Oi, lang-layang apo, eh? Iyo lah, Bang, nak. Tapi kama awak cari batuang, Bang? Batuang tu gampang tu, tu urusan den tu. Tapi kalian namuah manabangnyo? Aden kalau batuang urang, ndak doh, Bang. Mati lah, kanai kaja den dek urang beko. Manga lo ka batuang urang, Diang. Batuang den lah nyo. Patang tu gaek den baru ditanam, baru 3 bulan ko ndak salah den tu. Mungkin lah bisa den ambiak mah. Batuang ah 3 bulan lah bisa diambiak dek Bang ko. Bang kami lo, Bang, kicuah-kicuah. Ang kini ka main lang-layang apo indak? Kalau ka iyo main lang-layang, andangan kecek den. Nah, pai nabang batuang wak. Ba, Wik, pai, Wik. Ah, tu lah, den ragu jo lah. Ba nyo pai wak. Ah, pai lah nah. Nah, pai lah, pai lah. Nah, lah, pai lah. Batuang Bang ko, Bang? Ah, iko batuang Bang ko. Ba, lai mantap batuang kan? Iyo, ba iyo lo batuang Bang ko, Bang. 3 bulan lah sagadang ko. Tu iyo capek gadangnyo, Gawik. Namonyo batuang hibrida. Kalau batuang hibrida ko 3 bulan nyo lah gadangnyo, mode ko ah. Tu sia nan nabang ko, Bang? Tu kalian baduo lah yang nabangnyo. Kalau mungkin lah abang nabang. Abang yang punyo batuang, abang lah nabang. Eh, ang nabang ko yo? Den ndak pandai nabang lah. Kalau serius aman batuang nan minta tabang ko, Bang? Tanang se lah, kalau den kecekan tadi ko batuang ayah den, ko ayah den nanam je den. Nah, jadilah bia tabang, Bang. Ma nan ka ditabang ko, Parel? Ma yang ka masak, Parel? Tu lah gadang tu lah, Bang lah. Ah, Gawik, nan di tangah tu tabang Gawik yo. Tu ka masak nampak dek Gawik. Yang ma ko, yang iko? Ah, itu, pas bana tu. Oi, Gawik, kau mode tu bilo ka sudah manabang batuang tu, tabaliak mah tu ladiang tu. Eh, oh iyo, eh, tabaliak den. Sia ambiak batuang den tu? Ah, ngapa, Parel? Ui, ui. Oi, waang, batuang sia nan tabang tu? Batuang Bang Nopal. Kama Bang Nopal, eh? Ang kamari ang, kecek ang ayah ang mananam batuang tu.